Bubagrani, bubagra bai rohorjak mo. Jesa phano nai do. Jesa khai phano 100%. Nwng agi bati no abo. Mane ikre hati dokhor ma nai nai. Chindolo, chindolo abai sabo na. Chini bwsani thina future ni bagwi. Tokus kya? Kaga no ki sai di, ang sai di. Bin cherai se ok, ongo songse, kapu songse, ongo pori tongmai edi bo. Acha, Khumulwngo? Khumulwngo, Khumpuio. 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 Ba. Sunu khairi babo. Do. Ya, oma. Nwng bono to saimano bwla na? Bini babuni bumung bo saimano bwla na? Badu master ba hadu master himani. Hindi one lolong bosong. One lolong bosong. Okay? Omen, bini mung maha tong bwla go. Tongo, tongo. Ani mama ta bo. Bini, bini. Ini, bu, kita waisa kok kok thao ta dok sai tong na ba. Ati tai bisa phurung tong na. Phurung bo waisa ri tong ya. Tini nwng bai thangwi malaikha, iko bongni mane bini mwnai ta. Yong utok khe boro yong utok. Daud tom, Daud tom song. Oh, oh. Nwng bai thangwi malai. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano, 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.